Хальхи вӑхӑтра Иван Яковлев ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх педагогика университетӗнче вунӑ факультет тата 50 кафедра ӗҫлет. Унта аслӑ квалификациллӗ пилӗкҫӗре яхӑн преподаватель вӑй хурать. Университетра 6 000 ытла студент вӗренет. Вӗсем 40 ытла специальноҫпа аслӑ пӗлӳ илеҫҫӗ. Чӑваш патшалӑх педагогика университечӗ хатӗрлекен специалистсене республикӑра ҫеҫ мар, ҫӗршыв шайӗнче ҫӳллӗ шайра хаклаҫҫӗ. Борис Миронов ректор пӗлтернӗ тӑрӑх, куҫӑн вӗренекенсен тӳлевсӗр вырӑнӗсем 15% ӳснӗ, куҫӑн мар ӑс пухакансем 20% таран. Кунта вӗренсе тухнӑ ӳнерҫӗсен ячӗсем тӗнчипе паллӑ, ҫулсерен ҫӗнӗ специальноҫсем уҫӑлаҫҫӗ. Калӑпӑр, автомобиль транспорчӗн, пир-авӑр промышленноҫӗн тата пушар хӑрушсӑрлӑхӗн инженерӗсене хатӗрлеҫҫӗ, студентсене хапӑлласа йышӑнаҫҫӗ. Тӗрлӗ регионтан килнӗ ҫамрӑксем хӑйсене пӗр ҫемьери пек туяҫҫӗ. Мӗнпе уйрӑлса тӑрать ӗнтӗ пирӗн университет вӑл кашни кил-йышпе, ӑшӑ кил-йышпе, кашни ҫын патне пырса кӗме пулать, кашнин патне ыйтупа пыма пулать, кашниех пулӑшать. Чӑнах та пыманччӗ интересно вӗренме. Кунта лайӑх пӗлӳсӗр пуҫне интересно студентсен пурнӑҫӗ, тӗрлӗ фестивальсем, мероприятисем, конкурссем. Педагогика университетӗнче вӗренекен студентсен пурнӑҫӗ хаваслӑ, тунсӑхлама вӑхӑт ҫук. Вӗсем хӑйсене юрӑ-ташӑ ӑсталӑхӗ енӗпе иртекен конкурссенче тӗрӗслеҫҫӗ, КВНа хутшӑнса пултарулӑхне аталантараҫҫӗ. Студентсен ҫуркунне ҫитсен яш-кӗрӗм пушшех пӗр вырӑнта ларма-тӑма пӗлмест. Вӗсемшӗн вӑл ҫулталӑкри чи асра юлакан пулӑм. Ҫӗнтерӳҫӗсем Чӑваш Ен чысне Раҫҫей шайӗнче пӗрре мар хӳтӗленӗ. Ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулӗ ҫитиччен вӑхӑт нумай юлмарӗ. Шкулта вӗренсе тухакансен пулас професси суйламалла. Иван Яковлев ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх педагогика университетӗнче йышӑну комиссийӗ ӗҫлеме пуҫланӑ. Унта абитуриента пулӑшма яланах хатӗр.